Sõna saab Lääne-Nigula abivallavanem Neeme Suur. Lugupeetud lõpetajad, direktor, koolipere, lapsevanemad, kõik külalised, kes te täna olete siia kogunenud. Rõõm on olla siin täna selles ruumis koos teiega. Pöörduksin kõigepealt meie lõpetajate poole. Nii vahva ja rõõm on teid vaadata. Läbi 9 aasta te olete nii palju asju õppinud ja nüüd on teil kool on läbi. Aga ma pean teid kurvastama. See jama läheb edasi. Pärast seda kooli tuleb veel õppimist ja kooli. Ja pärast seda kooli, mis tuleb nüüd, pärast seda tuleb veel mingi kool ja õppimist. Ja pärast seda tuleb veel mingi kool ja õppimist ja nii see käib kuni surmani välja. Ja ma väga loodan, et te õppisite selles koolis õppima. Sest see on kõige suurem oskus, mida saab kool kaasa anda. Muidugi peale kirjutamise ja lugemise, mis tänapäeval tundub on ka juba päris harukordne anne. Aga õppimise oskus on see, mis teid kannab läbi elu. Ja üks asi veel. Ju need, kes juba kuskil tööl on, suured inimesed, nad ju teavad, et inimesed võetakse tööle nende CV järgi. Aga nad lastakse lahti nende isikuomaduste tõttu. Ma väga loodan, et nende 9 aasta jooksul te olete õppinud olema inimesed. Ükskõik, millised valemid või ükskõik, millised teadmised teil on, inimeseks olemise oskus on see, mis kannab teid läbi elu. Sest olgu nende valemitega, kuidas on, näiteks lähete ärimaailma, muidugi 1 euroga osta ja 3 euroga müüa ja siis sellest 8% tulust on ju küll, on ju. Just. Aga täna on teie päev, tundke uhkust ja rõõmu ja minge julgelt edasi, laske oma unistustele ennast kanda. Aga koolipere, vaadake lavale, siin istub teie kvalifikatsioonitunnistus. Siin istub teie kvaliteedimärk ja kaubamärk. Ja te võite ka olla enda üle uhked, sest Noarootsi kooli kaubamärk ja kvaliteedimärk on tuntud, see on tahetud, ostetud ja tundub, et läheb aina paremaks. Nii et täna on ka teie päev. Tundke rõõmu ja uhkust enda üle, oma tehtud tööle ja olge valmis järgmiseks õppeaastaks. Ja lastevanemate poole ja sõprade ja sugulaste poole pöördudes, nad näevad välja, nii suured inimesed, nii ilusad, aga nad ei ole veel valmis. Ka see läheb veel edasi. Te olete neile olnud abiks ja toeks nende õpingutes, nende eneseotsingutes ja ka see läheb veel edasi, sest nad ei ole veel valmis. Nad vajavad igal hetkel teie toetust, teie tuge, teie head nõuannet. Ka siis, kui nad seda ise küsida ei oska või ei julge, aga nad teavad ja peavad teadma, et te olete olemas seal, nende kõrval, siis kui neil on seda vaja. See on täna hästi uhke päev. Olgem rõõmsad ja õnnelikud. Noarootsi põhikooli 9. klassi lõpetab. Palju õnne meile kõigile. Aitäh teile! Kutsun siia 9. klassi
teisi klassijuhataja Kristiina Niiborg. Lugupeetud koolipere, head lapsevanemad, õpetajad ning kõige tähtsamad meie peategelased, 9. klassi lõpetajad. Täna on siis see päev, mil võiks öelda, et aeg on lennanud kiiresti ja tegelikult ju ongi, kuigi ausalt öeldes ei olnud see lend alati just sirgjooneline. Vahel paistis päike ja kõik tundus nii lihtne, vahel tulid tormipilved nii ootamatult ja tuli 2 käega roolist kinni hoida. Aga just selline ongi elu tõusude ja mõõnadega. Kallid õpetajad, julgustan teid olema julged oma lennuki juhtimisel. Ainult teie ise saate otsustada, milline on teie teekond. Loodan, et ühel päeval meenutate meie ühiseid aastaid muigega, nii neid hetki, kui Kristiina jälle loengut pidas, kui ka neid otsuseid, mis tundusid liiga kiired, liiga aeglased või lihtsalt väga ebapopulaarsed. Võib-olla isegi neid minuteid, mille ma vahetunnis teilt varastasin. Minu enda tee selles koolis algas 30 aastat tagasi, kui mina astusin siia 1. klassi. Ja see lõppes siis 2005. aastal. Ja kui aastal 2021 ma siia tagasi tulin, siis ma tegelikult ei arvanud, et ma saan siia tulla õpetajaks. Ma olen alati olnud pigem sihuke vaikne, arglik ja omaette hoidev inimene. Aga samas midagi mu sees on alati pulbitsenud ja tahtnud valla pääseda, aga ma ei ole lihtsalt julgenud seda teha. Kuid elu õpetas mulle, et kasvamine algab siis, kui sa julged oma mugavustsoonist välja tulla. Seega, kui ma juhuslikult nägin kunagi seda tööpakkumist siia Noorotsi kooli, ma teadsin, et mul ei ole seda haridust veel, aga mul oli olemas üks oluline asi ja see on tahe. Tahe õppida, areneda ja midagi muuta enda elus. Ja kui ma midagi nende aastate jooksul veel õppinud olen, siis seda, et vahel lihtsalt tuleb proovida. Seega, kui sina ühel päeval tunned, et ehk sa ei ole mõne võimaluse jaoks piisavalt hea, siis tee ikkagi seda. Usu endasse, jäta ruumi üllatustele ning ole valmis samme astuma. Teid andis mulle üle kunagi Ivi Kalm, tema oli minu 1. klassijuhataja, nii et öelge veel, et juhuseid pole olemas. Kindlasti tuleb ka teie elus selliseid huvitavaid pöörded, et olge siis valmis neid tähele panema ja märkama ja tänulikud olema nende eest. Tänulik tasub olla iga väikese asja eest. Ka selle eest, et päike paistab või siis poemüüja naeratas teile. Märgake positiivsust ja looge ise ka positiivsust. Kui ma teid 5 aastat tagasi klassina nägin, siis olite te natukene väiksemad ja natukene vaiksemad, aga juba siis olite te osavad oma tegemata kodutöid varjama. Aga täna olete sellest saanud juba professionaalsuse tasemele. Nende aastate jooksul on olnud kõike, naeru, nuttu, segadust. Kas see töö oli täna? Ma arvan, et see oli homme. Loomulikult legendaarne küsimus, miks ma pean seda õppima? Kas see on hindele? Vastus on peaaegu alati jaa olnud. Aga nende aastate jooksul on juhtunud ka kõige olulisem asi, te kasvasite koos klassiks. Te õppisite koostööst, üksteist toetama, erimeelsustega toime tulema ja vahel lihtsalt üksteist taluma. Te olete väga erinevad inimesed ja just see ongi teie tugevus. Meenutama jään alati meie esimesi klassiöösi, Mardi ja Kadri jooksmisi, meie ühiseid reise, garderoobist väljaajamisi, luureid, neid hetki, kus te lihtsalt roomasite ja häälitsesite peale tunde mu klassis. See oli 5. Magamata öid, lõputuid vestlusi, vahel ka peale tunde, pulmapidusid Feliciaga, tahvlitele joonistatud sugupuud, millest oli terve klass haaratud, üle võlli naljad, mis vahel ajasid ka mind valel ajal ja vales kohas naerma,
pöörased ideid ja neid hetki, kus tuli koos mõni mure lahendada. Jään mäletama ka neid hetki, kus süda tilkus veerd, kui pidin teile õppetunni andma. Ja võib-olla ka neid hetki, kus ma vaid liialt leebe teiega olin. Aga need kõik on mälestused ja mina kannan endaga neid alati kaasas, sest minu jaoks olete ja jääte te endiselt pereks. Võite kindlad olla, et ma jään igatsema igat ühteteist. Jään igatsema Jaanika juhi omadusi, head südant ning oskust arutleda. Jään igatsema seda, kui Luisa jälle mind kuskilt kinni viidis ja ütles, Pidina, ma lähen nüüd koju. Pidina, ma olen nüüd täitsa haige. Pidina, koju. Või neid hetki, kus Luisa enda särtsaka iseloomuga mõne kaaslase paika pani. Jään igatsema Liisa südamlikkust ja Bemmi armastust. Julgust olla sina ise ning alati toetada oma kaaslasi. Jään igatsema Birgitta hulljulgust, ausust ennast väljendada ja seal, kus vaja, samas ka õiget võimet jääda sõbralikuks. Jään igatsema Olivia pühendumust spordile, julgust küsida abi ning võtta vajadusel juhi roll. Jään igatsema Sassi julgust ennast väljendada, rõõmsat ja kaevat naeru, lobapidamatust, džentelmenlikkust, Bemmi armastust. Ma loodan, et see Bemm saab tööle siis. Jään igatsema seda ausust, mis tuleb sinult, Krista. Su süda on õiges kohas. Samuti rõkkavat naeru, mis nakatas teisi. Oskust kohaneda, aga teha ka vempe vajadusel. Jään igatsema Kärt, sinu külma kindlameelsust. Teha seda, mis sulle on hea. Oskust seista enda eest. Malbed, kuid seest märatsejat iseloomu. Jään igatsema Märteni kindlameelsust, rahulikkust ja samas väga tugevat iseteadlikkust. Mis on õige ja mis on vale. Mul on hea meel näha, et meie klassi poiste vembumehed on ka sind vembuteele viinud. Jään igatsema Maria armastuse ja vihkamise tasakaalu. Tema ülitugevaid kallistusi, teravaid piike ja julgust olla alati tema ise. Jään igatsema vestlusi Berliiniga, kus proovisime elust ja olust selgust saada. Julgust olla tema ise ning väljendada ennast igas olukorras. Jään igatsema Hedimaid, kes alati teadis, kus mis toimus. Oli jutukas abivalmis ning alati sooja naeratusega. Jään igatsema Steni julgust ennast ja enda oskusi näidata. Siia nimetan sinu lauluhäält. Seha südamlikkust ja julgust tunnistada enda vigu. Jään igatsema enda tütart Lisetet, kes pidas vastu minu kui õpetaja ja klassijuhataja kõrval. Peale kõiki neid pikki õhtuid, kui mina tegin tööd, siis sina pidid ise seisvama. Jään igatsema sinu ausust ja julgust olla aus minuga. Loomingulisust ning oskust maailma enda ümber analüüsida ning samuti enda ema peale pikka tööpäeva lihtsalt ära kuulata. Jään igatsema Randari heasüdamlikkust, vempe, jutuajamisi, nii tõsiseid kui lõbusaid, sinu musikaalsust ja julgust näidata ennast. Samuti sinu selfide tegemist. Ma loodan, et sellest tuleb galerii kunagi. Jään igatsema sind orm, julgust olla selline, nagu sa oled. Sinu rõkkavat naeru ja jutuvada jääb saatma pikalt siin klassiruumides. Mis iga aastaga muutus ju aina valjemaks ja valjemaks. Sinu võrri häält iga hommikul koolist möödumas. Jään igatsema Lisett sinu temperamenti, sinu julgust öelda enda arvamust, kuid samas ka oskus mõista teiste arvamust. Oskust suhelda inimestega. Jään igatsema Kristlin sinu omapärast stiili ja julgust ennast väljendada läbi selle. Samuti jään igatsema ka neid hetki, kui ma siin WC-s otsimas käisin ja peaaegu alati leidsin su sealt. Hindan sinu järjepidevust siiski ennast rajale saada. Jään igatsema, Markus, sinu oskust leida kiireid vastuseid igale küsimusele, oskust suhelda ning visata jällegi vempe. Jään igatsema, Angeelika, sinu abivalmidust, sinu julgust enda arvamust avaldada, enesekindlust seista enda eest ja vajadusel ka teiste eest. Jään igatsema Eliiset, kellele pakkusin tihtilugu transporditeenuseid, vahel hommikul, vahel õhtul. Sinuga oli lõbus sõita. Jään igatsema sinu imelikke häälitsusi ja vahvat
100 versioonis naeru ning armastust süüa magusat paberraha. Jään igatsema seda märkamatult, et sa olid igal meie perereisil kaasas suvel. Jään igatsema meie tõsist Patriku, kes küll vahel tuli tal hoog peale ja mugistas naeru nii, et ta ei saanud pidama. Sinu sõbralikkust ja sooja südant ning sinu ja Eliise sõbrapäevakaarte. Jään igatsema, Silver, sinu oskust kõikide südamed sulama panna. Sinu julgust ja pidevat jutuvada, see on meistri tasemel. Sõna osavust, loomingulisust ja vaba hinge mentaliteeti. Võin ausalt öelda, et kõikide nende naljade, vaidluste ja pisarate taga on olnud midagi väga päris. Olen näinud teie kasvamist, mitte ainult pikkusesse, vaid ka inimesteks. Te olete muutunud julgemaks, iseseisvamaks ja teadlikumaks, kes te olete. Nüüd ootab teid kõiki ees järgmine peatükk. Mõne jaoks gümnaasium, mõne jaoks kutsekool või mõne jaoks hoopis täiesti uus suund. Ja see kõik on täiesti normaalne. Elul ei ole ainult ühte õiget rada. Ärge kartke eksida. Sageli algavad kõik huvitavad lood just valest pöördest. Suur tänu ka teie vanematele. Aitäh usalduse ja toetuse eest nende aastate jooksul. Selliseid vanemaid võiks iga klassijuhataja endale himustada. Aitäh kõikidele õpetajatele, kes on sellel teekonnal meid saatnud. Ma mäletan väga hästi, kui ma siia tööle kunagi tulin, siis räägiti, et ma saan kooli kõige tublima klassi. Ja ma pean ütlema, et nii on ja nii jäi. Kallid õpetajad, ärge kartke pilvi, tuult ega turbulentsi. Need kõik kuuluvad lennu juurde. Kõige tähtsam on, et te julgeksite olla oma elu piloodid, teha oma valikuid ja võtta vastutus oma unistuste eest. Olen teie üle siiralt uhke. Aitäh, et lubasite mul olla osa teie teekonnast. Te olete jätnud sügava jälje minu südamesse. Ja ma usun, et igaüks teist jätab ka maailmas viia väga sügava jälje. Palju õnne põhikooli lõpetamise puhul, tuult tiibadesse, turvalist lendu, täpselt nii kõrgele, kui sinu süda soovib. Andsin teile enne allkirjastamist kingitused üle. Seal sees on siis lõpualbum ja üks raamat. Selle raamatu kohta ütlen ma niimoodi, et te ei pea seda täna lugema ega homme, võib-olla hoopiski 20 aasta pärast. Lugege palun seda täpselt siis, kui sa tunned, et aha, ma pean selle Kristiina raamatu nüüd kätte võtma. Sest ma proovisin leida igale ühele just sellise raamatu, mis teid kunagi võiks kuskil eluetapis aidata või edasi suunata. Samuti tahan ma nüüd üle anda meie legendaarse jutupulga, mis on meid saatnud siis 5. klassist alates. Selle eesmärk on olnud algusest peale siis panna meid kuulama, julgema rääkima ja üksteist mõistma paremini. Ja nüüdsest liigub siis jutupulk edasi meie klassi kokkutulekutel. Ja esimese korraldamise au annan mina Liisa Ainolale. Aitäh teile ja kõrget lendu! Sest teie igaühe töös ja hooles on osake särast, mida me praegu nende noorte silmis näeme. Esimene klassijuhataja Lii Kalm, kooli juhtkond Katrin Maila-Maileks, hakake siia ette tulema. Tugimeeskond Kevin, Heli, Silja Olev, Silja Sepp, Siiri Niinesalu, Inge, Kristina Kivi, Siiri Roos, Sabiine, Ene ja Käti. Õpetajad Anne-Mari, Lili, Katrin Otsa, Karet, Kristiina, Alar, Tiina, Sirli, Kaili, Silver, Tiit, Tiia, Tiiu, Tangoole, Oksana, Karina, Margus ja Tõnu.
õpilaskodupere Merle, Kristina Astmer, Rausa, Jevgeni, Helena, Ülle Schönberg ja Irina, Sööklapere Anu, Ülle Männiste, Marika ja Kaja ning noorte kutsutud külalised Endla Kersman, Siiri Supi, Karmen Vaikla ja Aina. Kuulame taas kord Haapsalu poistekooli.
saalis viibijatele, aitäh lastevanematele, et nad on leidnud meile nii häid teadlikke. Väga armsad. Nii, õpilaskond omad. Mis me teeme täna? Kiitate lükataks. Hea, ikka hea. Tegelikult on hästi palju mõtteid mul peas, aga vaadates seda punast paika ja vaadates teid, siis te olete ikkagi oma elu staarid. Te olete tõeliselt filmistaarid täna siin, väga ilusad te olete. Ja meie elus ja õpilaskondades on palavist, põnevad inimesed, seitsusüli. Nüüd mõelda see muusika ise sinna juurde, ei ole kavalad olnud, ei ole kavalad olnud. Mis on ühe eduka päeva saladus? Tuleb hommikul üles ärgata. Seda on kasuta ööni, ilma telefonita. See on kõik selleks, et te olete jõudnud kooli, igal hommikul ilusti kenasti. Vahest natuke olete tahtnud vassiga meiega. See oleme meiega avaldanud, vahest oleme natukene jõugagana nii-öelda välja lüpanud, et mind ikka kooli. Vaadake, kuidas päev läheb, et olete edukalt hakkama saanud, sest olete täna politsei. Tegelikult ma nimetan teid sellega nõnnupandideks. Tegelikult olete andnud edukad inimesed. Ja ma soovingi, et teil edaspidi oleks raskusi, mida te tahate nagu lahendada ise. Sest et iga ülesanne, mis on keeruline ja mille te ära lahendate, siis võidujoovastus on meeletu. See annab uue energia, veel suuremaid väljakutse tegelikult ette võtta. Et ma loodan, et need kadunud rohelised mehikesed olete te liigas kaasa võtnud, eks ole. Ja ma loodan, et teil tuleb palju põnevamaid ülesandeid ja et teie ees saaks olema palju punaseid vaipu, mida ületada ja jälle kuskil särada. Aitäh teile, et me oleme tuttavaks saanud ja ärme siis võõraks jää. Aitäh teile. Veel natuke olla ja ringi vahtida. Veel natuke tohtida kahtamaki teha. Veel kuskil pool ringi jahtida. Veel oodata koitu. Veel oodata leha. Veel tuulel ja tormil lasta end väsida. Veel seista päikeses ja vihmavees. Veel naerust ja nutust viljani väsida. Veel kellekski saada maailma ees. Kutsun siia 8. klassi tüdrukud, kes esitavad lõpetajatele Airi Liiva laulu Õnnelike inimeste maa.
Kodukandiühingu preemiate üleandmiseks kutsun siia Laine Pelasi. Armsad lõpetajad, lugupeetud lapsevanemad, kolleegid, külalised. Tervitasin Noorotsi gümnaasiumi poole ja õnnitlused teile teie haridusteele lõpetamisel esimese sammu. Osadest aga mul on täna austav ülesanne anda üle Riguldi Noorotsi Kodukandi ühingu preemiad parimatele õpilastele. Ja olla ka kirjatuliks, sellepärast, et Kodukandi ühingu esindajad ei saanud täna siia tulla, nad kirjutasid sellised kirjad. Kahjuks on meil mitmesugused asjaolud takistanud täna teie lõpuaktusel osalemast ja aasta jooksul silma paistnud õpilastele stipendiume isiklikult üleandmist. Meie jaoks on Noorotsi kool ja gümnaasiumi lõpuaktused olnud alati aasta sündmused, aga mõnikord ei lähe asjad nii, nagu me soovime. Kuid me mäletame, kui tore teie lõpuaktus tavaliselt on ja loodame, et saame järgmisel aastal kohal olla. Soovime teile kõigile head tulevikku ja edu elus. Kodukandi ühing on välja pannud 2 preemiat. Esimene preemia läheb õpilasele, kes on õppeaasta jooksul teinud koolitöös suuri individuaalseid edusamme. Preemia saab Märten Indrek Karin. Annan sõna lapsevanemate esindajale Andero Paalvetile. Hea koolipere, austatud õpetajad, kallid lõpetajad, lapsevanemad ja külalised. Täna on eriline päev. Ma arvan, et siin saalis on inimesi, kes tunnevad täna suurt rõõmu ja väikest kergendust. Esiteks lõpetajad, sest põhikool on edukalt läbitud. Teiseks lapsevanemad, sest vähemalt mõneks ajaks jäävad ära küsimused, kas kõik on õpitud või kas oled kindel, et homseks midagi õppida ei olnud. Kuigi kahtlustan, et need küsimused ei kao kuhugi, vaid need muutuvad tulevikus pisut keerulisemaks. Täna tasub hetkeks tagasi vaadata. See oli justkui eile, mil saatsime nad kooli väikeste ja veidi ärevlatena. Seljakotid tundusid suuremad kui nende kandjad ning ees ootas uus tundmatu maailm. Täna seisavad meie ees noored, pikemad, targemad, enesekindlamad, valmis vastu võtma uusi väljakutseid. Nende aastate sisse on mahtunud lugematu hulk kontrolltöid, eksameid, klassiõhtuid, ekskursioone, väljasõite, uusi sõpru, naeru, pettumusi ja õnnestumisi. On olnud päevi, mil kõik tuli lihtsalt välja.
ja päevi, mil tundus, et mitte miski ei tule välja. Aga just sellised päevad õpetavad meid kõige rohkem. Head õpetajad, teie koolitee ei ole olnud ainult õpikud ja hinded. Te olete õppinud tegema koostööd, vastutama oma tegemiste eest, õppinud oma arvamust kujundama ja vahel ka uuesti alustama, kui esimene katse ei ole õnnestunud. Need oskused on palju väärtuslikumad kui ükski hinne tunnistusel. Noorud, see on eriline koht. Siia ei satuta, siia tullakse. Siin ei ole kõige suurem koolimaja ega kõige tihedam liiklus. Siin on midagi palju olulisemat, kogukond. Siin tuntakse üksteist, siin märgatakse üksteist. Siin kasvavad noored teadmisega, et nad kuuluvad kuhugi. Ükskõik, kuhu teie tee teid edasi viib, jääb Noorotsi alati üheks osaks teie loost. Tahan öelda suured tänud õpetajatele. Õpetaja töö ei ole ainult teadmiste edasiandmine. Te olete olnud juhendajad, toetajad, kuulajad, innustajad, vahel ka rahukohtunikud. Olete näinud meie lapsi nende parematel ja halvematel päevadel. Aitäh teile kannatlikkuse, pühendumuse ja inspireerimise eest. Ja aitäh kogu kooliperele, kes on aidanud neil noortel kasvada inimesteks, kes on valmis oma tulevikku looma, kelle üle võime täna uhked olla. Kallid lõpetajad, te ei pea täna täpselt teadma, kelleks te saada tahate. Usun, et mõned meist siin saalis otsivad tänaseni sellele küsimusele vastust. Ei pea teadma kõiki vastuseid. Tähtis on säilitada uudishimu ja julgus katsetada ning olla valmis elukestvaks õppimiseks. Ärge kartke unistada suurelt, ärge kartke eksida ja ümber mõelda, sest elus ei küsita mitu punkti sa said matemaatikaeksamil. Pigem on tähtis tegutsemisjulguse valmisolek õppida ja edasi minna, ka siis, kui kõik ei ole lihtne. Lapsevanematena ütleme täna, me oleme teie üle uhked. Väga uhked. Mitte ainult sellepärast, et te lõpetate põhikooli, vaid sellepärast, millisteks noorteks inimesteks te olete kasvanud. Soovime teile julgust teha õigeid valikuid, tarkust õppida oma kogemustest ja oskust märgata kõike head, mida elu teile ette toob. Ja kui tulevik vahel keeruliseks läheb, siis meenutage seda päeva. Te saite hakkama ja te saate hakkama ka edaspidi. Palju õnne, Noorotsi kooli lennulõpetajast, kõrgelt lendu ja tuult tiibadesse. Palun sõnavõtuks siia 9. klassi esindaja Silver Raidsa. Täna on meil põhikooli lõpetamine. Mõned neist õpivad siin edasi, aga mõned tule sinna kunagi tagasi. Ka minu peaks on täna viimane päev siin koolis.
ma mäletan väga hästi, kui ma tulin siia kooli 8. klassis ja esimeses matemaatikatunnis mõtlesin, et ma pean 2 aastat seda koolitust veel edasi elama. aga ma pean ausalt ütlema, et need aastad läksid uskumatu kiiresti ja ei olnud sugugi nii rasked, nagu esimesel päeval tundus. olen käinud 3 erinevas koolis, kuid ma pole kunagi kohanud nii ägedat kooli nagu Naarvatsa kool. see on koht, kuhu ma tahtsin igal hommikul tulla tundega, et kuulun siia. koht, kus õpetajad ja koolitöötajad tundusid rohkem sõpradena kui lihtsalt õpetajatena. see tunne on nii suur ja hea, et seda on raske sõnadesse panna. meie klass jääb kindlasti igatsema kõiki neid hetki, mida koos kogesime. Klassiõhtuid ja öid, kus olime kõik koos, mängisime võrku, vaatasime multikaid, naersime, nautisime ja kokkasime. talviseid lumesadu, väljasõite, graafikuid, voogelkäimist ning kõiki neid väikseid ja suuri hetki, mis tegid meie klassist just meie klassi. Suurimad tänusõnad lähevad meie klassijuhatajale Kristiinale ehk Idinale, kes kunagi ei andnud alla, naeris ja nutis meiega ning toetas vajadusel. Samas ajas ka tema meid vahel närvi. Kui tema nooruslikkus ja võime meid mõista ületasid kõik keerulisemad hetked. Aitäh, et oled olnud meiega nii heas kui halvas ning alati uskunud meisse. See kool jääb meie südamesse kui teine kodu. Soovin südamest tänada õpetajaid, koolitöötajaid, ühikakasvatajaid, poemüüjaid ja kõiki selle kooli õpilasi nende mälestuste eest, mis jäävad meid saatma kogu eluks. Kallid klassikaaslased, julgege unistada suurelt, tehke vigu, õppige neist ja olge õnnelikud. Ning kui me kunagi aastate pärast jälle kokku saame, siis loodan, et saame südamest naerda ning meenutada ühiseid hetki. Ma soovin, et 10 aasta pärast oleksite te mitte need inimesed, kelleks teised tahtsid saada, et te saaksite vaid need inimesed, kelleks te ise unistate. Teate, tundide planeerimise osakonna peaspetsialist. Ma ei hakka siin pikalt rääkima, aga see on meie projekti lõpp. Randar Kaarvelt esitab viiulil Ralf Loolandi pala Song from a Secret Garden.
Tunnistuste ja kinnituste üleandmiseks kutsun Maarotsi kooli direktori ning Lääne-Nigula abivallalana. Esimesena tuleb Jaani kaasa. Järgmisena Liisa Ainola. Birgitta Ihisto. Järgmisena Olivia Jõgismann. Aleksander Järv.
Maria Känno. Sandra Perleen Lauri. Sten-Martti Merjas. Randar Parve.
Elizabeth Puhtiger. Margus Christopher Stahl. Angelika Tšaikov. Eliise Vaikre. Patrik Volkov. Ja viimasena Silver Väinsalu. Selle klassiga koos lõpetab ka Kristiina.
Liikalm. Kutsun üllatuskülalisel Võrumaa metsade vahel Enno, kes on aastaid olnud praegustele noortele muusikaõpetajaks. Kõigepealt ma tänan. Ja kui ma võtan nüüd nagu korraks täiesti ette valmistamata selle mõtte, et kui valla esindaja ütleb, et peale selle, et siin antakse täpsused, kui seda midagi muud, siis ma arvan üldiselt, et mis see midagi muud on selline täna. Ma olen väga õnnelik. Tegelikult on siin nagu super olnud. Ja ei ole hea panna. Jaa, meil on nostalgia lasteaed. Sellepärast, et kunagi veel dinosaurused olema. Siis mina õpetasin gümnaasiumis muusikat ja enda põhikoolis erakordselt õigus töötada. Ja ükskord, ja meil sai alati välja vaimukoolist praegu ka. Ja ükskord me üllatasime õpetajate päeval õpetajal hommikul varem sellise toreda numbrikesega, mida me nüüd teie auks valid õpetajad. Jaa, aga no see kõlab ainult tuhke. Rühmi vastu. klassijuhataja Kristiinaga esitavad laulu Seitsme tuule poole. Kitarril saadab Märten Indrek Karindi.
palun kooli lauluks ja seejärel lippude väljaviimiseks püsti tõusta. Sellega on 96. lennu lõpuaktus läbi. Palun koguneda lõpetajatel kultuurimaja ette trepi peale klassi lõpupilliks. 9. klassi õpilased lahkuvad saalist enda valitud laulusaatel, milleks on Trahvid me ei lõpeta. Thank you.